Salam pergi semua, tu Ngesai dan banyak DM ataupun private message yang Ngesai terima bertanyakan apa pengalaman apa yang Ngesai boleh share sepanjang menjadi seorang frontliner. Yes, untuk pengetahuan kita orang yang baru follow Ngesai juga, Ngesai adalah seorang healthcare worker. Bekerja di bahagian kesihatan lah. So, saya akan share dengan tuan pada video tu bagaimanakah perasaannya menjadi seorang frontliner untuk handle case COVID-19 tu. Suasana pada hari adalah macam everydaynya macam satu peperangan tu sih. Bila kita datang sia, orang dah kisah kau siapa lagi dah. Yang datang sia, kita orang terus ambil register nama and then tukar kepada PPE, Personal Protection Equipment, which is all the apron, the glove, the mask, face shield, something like that, yang akan beri mengikut di mana zon anda berada lah, which is unfortunately for Ngesai berada di zon yang paling bahaya, iaitu swabbing pun area lah, di mana tempat orang mengambil spesimen lah, because Ngesai bekerja di bahagian patologi department. So Ngesai bertanggungjawab untuk menguruskan spesimen ataupun sampel yang diambil daripada pesakit-pesakit ataupun yang disuspek COVID-19 ya. So, menggunakan PPE adalah satu benda yang bagi saya adalah satu benda yang menyeksakan lah. Di mana bila kita pakai PPE ya, panas satu, and then kita nak minum satu, susah nak minum, susah nak berak, something that ya. Panas ya, tak tahu sih bila saya duduk bila mula kerja, whatever it is, you know, sampling apa semua. Saya ada sikit part ya, saya duduk, and then saya rasa macam kecok apa benda tu. Kedak aku rasa ada air dalam kangkang aku tu. Aku ceret kah? Saya dah lah. Padahal benda adalah air adalah peluh saya mengalir dekat seluar dalam dekat kangkang saya. So saya cakap, oh my god, memalukan benda tu. Dan saya madangkan klik saya di sebelah. Kami rasa kami pun kangkang ada air lah. Yang sama juga, something like ya. It's kind of funny lah. But sebenarnya si funny is what you think it is. It was, sorry. Ini satu benda yang menyeksakan. Panas. Kita orang tahu sih, dalam kami yang mula kerja ya, setiap masa orang akan bertanya pukul berapa jam. Sebab apa? Kami orang sabar nak pulang lah. Dan bila saya berada di sia, saya lebih kepada observe lah, lebih pada memerhatikan pejuang-pejuang lain. Saya pun klik macam apa setidaknya pun reaksi apa di pola adanya. Benda yang selalu saya pola adalah macam selalu bertanya pukul berapa jam, because you know what, everybody can't wait to go home, to know the fact that ada orang yang tersayang nunggu di rumah bah, faham sih. So benda yang adalah menyentuh hati saya. Macam saya pun macam I'm so sorry. Macam saya pun ada family juga, ada parents. And my parents sangat bingung sebab saya handle benda-benda macam tu lah. Dan apa yang tak tangga di media sosial apa semua, cara orang handle the kematian dalam COVID tu apa semua, ini bukan satu benda yang best lah. Jadi saya sih faham kena orang masih anggap benda macam tu adalah benda yang remeh lah. No, this is not benda yang remeh. This is a very serious issue untuk kita bah, negara kita bah. Kami orang frontliner, we fighting our ass off dekat saya, and then you guys nak keluar lagi rumah, si dengar kata, si mematuhi arahan kerajaan untuk stay at home. Bukannya saja-saja kami menyuruh orang stay di rumah. Ini ada sebabnya. Kita orang lagi-lagi nak keluar rumah, kita orang menyusahkan orang macam saya dan pejuang-pejuang lain, frontliner lain. Saya bercakap dari sudut kesihatan saja, belum sebut sudut-sudut lain, driver, cleaner, police, army. Kita orang sih faham apa rasanya, apa keseksaan dan kesusahan yang kami orang rasa bah. Dengan tindakan kita orang keluar daripada rumah adalah menyusahkan kami orang lagi. Video tu bertujuan untuk menyeru kita orang semua, I don't care siapa kau apa semua, but please stay di rumah aja. Stay di rumah, ringankan beban kami orang. Kami orang pun ada family bah. Kami orang rindu family orang. We want to go back to our family. Saya pun sendiri adalah seorang kawan, adalah seorang jiran, adalah seorang anak. Kenapa kita orang bekerjasama dengan saya, dengan semua orang lain dan frontliners yang lain untuk just to stay home, untuk memudahkan kerja kami orang.
Kita orang aku bersyukur sebab apa? Sebab kita orang boleh stay at home dengan orang tersayang mah. Bukan macam kami orang tok. Kami orang terpaksa keluar berjuang bila mana orang lain boleh duduk di rumah dengan family naknya. Dan yet you guys still complaining, boring di rumah. Mungkin kita orang rasa saya tu macam okay, emotional gila pasal benda tu kan. Because why? Kena tak sih? Kena sebab kami orang berada di situasi ya. Jadi saya kena tu, I'm not being selfish or so whatever. I'm not trying to be popular or viral or so whatever. I've been there, done that. Tapi kali tu saya nak menyeru tu orang semua untuk macam isu-isu yang kita ada kena tu di media sosial, orang berkelahi, berbunuh apa semua, berkarat dalam media sosial apa semua, artis-artis ke apa, whatever lah. Tolak ke tepi persekataannya, kita bersatu untuk menyelesaikan isu yang paling besar iaitu COVID-19 ya, isu negara. Itu adalah bukan isu negara gitu, itu isu satu dunia. We have to stick together untuk mengekang virus tu daripada merebak. That's the main thing here, that's the main aim. And then lepas benda tu selesai apa semua, go ahead. Kita boleh teruskan dengan isu-isu kita orang, gosip kita orang yang berkesudahannya, so that people can go back on their work. Anak-anak boleh kembali kepada ibu bapa tidaknya, dan biar boleh pergi sekolah, earn money untuk menjana balik ekonomi kita yang dah meleset ni tu. Kepada semua frontliners, especially bahagian kesihatan yang berjuang bersama-sama dengan saya, doctors, nurses, PPP, IK, driver, siapa lagi? Pharmacist, juru X-ray, everybody dalam medical, yang saya sebut tadi. Dan tidak lupa juga kepada sidak yang lain, macam driver untuk GrabFood ke apa ke, Foodpanda, yang deliver kita pun makanan di mana kita dalam tempoh kawalan pergerakan, cleaners, abang-abang handsome yang ambil sampah tiap-tiap pagi apa semuanya. I'm so touched dengan kerjaya tidaknya ya. Please, Aska, thank you so much. Please, bersabarlah, bertabahlah dalam mengharungi benda tu. You guys are not alone. I'm here for you guys as well. Nggak saya stok orang lah. Tapi nggak saya personally rindu dengan family. Pasal nggak saya mau raya lah. Of course mau ngabang rumah kawan yang gawai juga pula. Nggak saya rindu laut, rindu nak bersosial di luar dengan orang. I don't know you guys. Jadi muntah rindu pada macam ya. Please, stay at home and help us untuk mengekang benda tu, to stop this thing once and for all. Ni saya dan frontliners yang lain saya akan dapat mula benda tu bersendirian. We need your help. Jangan padah kita orang ada peranannya. Setiap individu ada peranannya masing-masing. Peranan kita orang mungkin duduk di rumah, peranan kami orang mungkin di depan, frontliner yang berjuang depan tak orang. Please, everybody adalah membantu dalam menangani isu tu. So, ngisah si tak macam ni gini nak madah tak orang semua. Mun ada yang masih keluar rumah apa lepas tu, ngisah si tahu lah. Sebagai seorang juru teknologi makmal patologi perubatan, ngisah menyeru kita orang semua untuk help us untuk stop benda tu. Apa lagi ya? What else can I say? Kesihatan untuk kawan yang bekerja. Dan thank you. Dan kepada semua frontliners yang lain, pejuang-pejuang bersama dengan saya, sama barisan dengan saya, si kisah sekecil ni pun kita pun servis dalam kita pun organisasi, kita membantu. Know that kita jangan dengan orang kerja macam mesti banyak lah. Yang tu kerja je bahaya lagi, yang tu kerja je si bahaya. No, everybody ada je pun peranan. So jangan nak dengan orang lain ada kerja lah, kerja kau sikit kakak awak faham berbunyi macam ni. Kerja aku katnya banyak pun jangan. Setiap orang memainkan peranannya pun. So semua orang ada tanggungjawab. Saya pun ada tanggungjawab. Jadi jalankan tanggungjawab masing-masing. Bersama-sama kita boleh mengekang virus tu dan stop it once and for all. I wish you guys good luck.
Ngisa pun saya sabar dalam video lain untuk orang juga. Ngisa pun rindu bana dengan kata orang tetap pergi gelak ketawa dengan video ngisa. I miss that. Unfortunately, ngisa ada responsibility yang lebih besar di luar. Akhir kata, seperti yang saya pernah baca di media sosial, virus tu asyik bergerak, yang bergeraknya manusia. So, stay je di rumah, so virus asyik merebak. Okay? Thank you so much. Hadapi dengan senyuman semua yang terjadi, biar terjadi. Hadapi dengan tenang jiwa, semua kan baik-baik saja. Bila ketetapan Tuhan sudah ditetapkan, tetaplah sudah. Tak ada yang bisa